La lluvia caía como un velo de lágrimas sobre las calles empedradas de Málaga. Pero yo no podía parar de correr. Mi corazón latía con la fuerza de un tambor flamenco. Y en mi vientre, un secreto que acababa de descubrir me quemaba como el sol de agosto. No puede ser. Grité al viento salado del Mediterráneo, mientras el test de embarazo temblaba en mi mano empapada. 3 líneas rosadas que lo cambiaban todo, después de una noche loca en la feria de agosto. Yo. Paula. Una omega de 25 años que juraba no complicarse la vida. Estaba embarazada de una alfa que ni siquiera recordaba su nombre. Me detuve frente al espejo roto de mi pequeño apartamento en el centro histórico. El barrio de la Trinidad, donde el aroma a jazmín y fritura de churros se mezclaba con mi pánico. Mis ojos marrones, heredados de mi abuela andaluza, me devolvían una mirada acusadora. ¿Cómo había llegado a esto? La noche anterior. En medio del bullicio de la feria, luces parpadeantes. Risas ebrias. El eco de guitarras tocando bulerías, había bebido demasiado tinto de verano para ahogar el vacío de otra ruptura. Y allí estaba ella, una alfa alta. De ojos verdes como el mar en tormenta. Con una sonrisa que prometía olvido. Ven conmigo. Me había dicho con voz ronca. Su mano firme en mi cintura. Guiándome entre la multitud hasta un rincón oscuro del real de la feria. No pregunté su nombre. No importaba. Solo el calor de su piel contra la mía. El roce desesperado bajo las estrellas de agosto. El aroma a pino y sal que emanaba de ella. Envolviéndome como una manta en una noche de invierno malagueño. Al amanecer. Se había ido. Su lado de la cama fría. Solo un pañuelo con iniciales bordadas e algo como prueba de que no había sido un sueño. Y ahora. Embarazada. De una extraña. Mi mente giraba como las norias de la feria. ¿Qué diría mi familia? Mamá. Con su devoción a la Virgen de la Esperanza. Me miraría con esa mezcla de pena y reproche que tanto odiaba. Papá. El pescador empedernido del puerto de Pedregalejo. Soltaría un bufido y se iría a faenar sin decir palabra. ¿Y mis amigas? Las del grupo de lectura en la librería de la calle Larios. ¿Reirían o me abrazarían? Yo era la independiente. La que pintaba azulejos en el taller de cerámica del Soho. Soñando con exposiciones en Madrid. No la madre soltera a los 25. Decidí guardarlo. Al menos por ahora. Fui a la clínica en el barrio de Teatinos. Donde una doctora de voz suave, con acento granadino, confirmó lo inevitable: 8 semanas. Es tu elección, Paula, me dijo. Pero yo ya la había tomado. En el fondo, sentía un tirón inexplicable. Como si ese ser diminuto ya me perteneciera. Volví a casa caminando por el muelle 1. El viento del levante azotando mi falda. Y juré que lo criaría sola. Málaga era mi refugio, sus playas de guijarros. Sus patios floridos. Su gente que chismorreaba pero perdonaba. Encontraría la forma. Los meses pasaron en un torbellino de náuseas y antojos de espetos de sardina. Mi vientre creció como una ola en la Costa del Sol. Y con él, mi determinación. Trabajé hasta el 7º mes. Pintando escenas de la Alcazaba en platos de Talavera. Mientras mis vecinas del bloque, doña Carmen con su rosario eterno. El joven Javier que tocaba guitarra en las fiestas, me llenaban de consejos no pedidos. ¡Ay! Niña. Un hijo sin padre. Pero tú eres fuerte. Como las moras de la Axarquía. No les conté del pañuelo. Lo guardé en una caja de madera.
junto a mis pinceles. Como un talismán prohibido. El parto llegó en una noche de tormenta. El 9 de mayo. Día de la Cruz de Mayo. En el hospital materno-infantil. Entre contracciones que me partían en dos. Grité su nombre sin querer, Elena. ¿De dónde había salido? La comadrona. Una mujer robusta de Huelma. Me miró extrañada. Pero yo solo podía pensar en esos ojos verdes que me habían marcado. Mi hijo nació al alba. Con un llanto que rasgó el trueno, Mateo. 3 kilos de pureza. Con mechones castaños y ojos que ya parecían interrogar al mundo. Lo abracé contra mi pecho. Oliendo a leche y a mar. Y supe que valdría la pena. Era mío. Nuestro secreto compartido en silencio. Los primeros meses fueron un caos tierno. Mateo y yo contra el mundo. En nuestro piso diminuto con vistas al parque de Málaga. Las noches en vela. Acunándolo con coplas de Lorca que mi madre me había enseñado, los días en el carrito por el mercado de Atarazanas. Regateando naranjas y comprando pañales. Mis amigas del grupo Lucía. La editora de novelas románticas. Y Sara. La fotógrafa queer que siempre llevaba sombrero fedora, se convirtieron en tías postizas. Eres una leona. Paula. Me decía Lucía. Mientras me ayudaba a cambiar pañales. Pero en el fondo. El vacío persistía. A veces. En la quietud de la medianoche. Tocaba el pañuelo y me preguntaba, ¿dónde estaría ella? ¿Sabría? ¿Le importaría? A los 18 meses. La vida empezó a asentarse. Mateo gateaba por el suelo de baldosa hidráulica. Persiguiendo las sombras de las bugambillas que trepaban por la ventana. Yo había abierto un pequeño taller en el pasaje Chinitas. Vendiendo mis azulejos con motivos de la catedral y la Gibralfaro. La gente venía no solo por las piezas. Sino por mi historia, la omega soltera que criaba a su alfa con orgullo. Málaga. Con su alma bohemia y su calor eterno. Me abrazaba. Pero entonces. En una tarde de siesta abrasadora. El destino golpeó la puerta. Era ella. Elena. 3 años habían pasado. Pero la reconocí al instante, más delgada. Con el cabello corto y una cicatriz fresca en la mejilla. Vestida con una chaqueta de cuero que olía a carretera y humo. Paula. Dijo. Su voz un eco ronco de aquella noche. ¿Eres tú? Mi corazón se detuvo. Mateo jugaba en el suelo con bloques de madera. Ajeno a todo. Y yo me quedé paralizada. El pincel goteando pintura azul en mi delantal. ¿Qué haces aquí? Susurré. Mi voz un hilo tembloroso. Ella entró sin pedir permiso. Sus ojos verdes barriendo la habitación hasta posarse en el niño. Un destello de reconocimiento cruzó su rostro. Y supe que lo había visto, los ojos. El aroma sutil de alfa que ya asomaba en Mateo a pesar de su tierna edad. Es mío. ¿Verdad? Murmuró. Cayendo de rodillas junto a él. Mateo la miró curioso. Extendiendo una manita pegajosa. Y en ese momento. El mundo se rompió de nuevo. No la dejé tocarlo. Sal de aquí. Le espeté. El pánico subiendo como bilis. 3 años. ¿Elena? 3 años sin una palabra. ¿Y ahora apareces como si nada? Ella se levantó despacio. Su expresión un torbellino de culpa y anhelo. No fue así. Yo. Tenía que irme. Mi familia. Pero no la dejé terminar.
La empujé hacia la puerta. El pañuelo cayendo de la caja abierta en el estante. Lo vio. Y sus ojos se llenaron de lágrimas. Lo guardaste. Fuera. Grité. Y ella se fue, dejando un silencio que pesaba como plomo. Aquella noche, Mateo durmió inquieto. Y yo no pegué ojo. ¿Por qué había vuelto? ¿Qué secretos traía? Málaga. Mi refugio. De repente se sentía como una trampa. Y en el fondo, bajo la rabia, un hilo de esperanza traicionera se enredaba en mi pecho. Los días siguientes fueron un vendaval de emociones. Como el poniente que azota las playas de Torremolinos en invierno. Elena no se rindió. Aparecía en los rincones más inesperados, frente al taller en Chinitas. Con un ramo de claveles rojos que tiraba al suelo sin mirarla, en el Parque Alameda. Donde Mateo correteaba entre las palomas. Y ella observaba desde un banco. Su silueta recortada contra las fuentes secas por la sequía. No hablaba. Solo miraba. Y en esos ojos verdes veía tormentas que no entendía. Finalmente cedí. No por ella, sino por Mateo. 1 hora, le dije un domingo por la mañana. En una cafetería del centro. El aroma a café solo y churros fritos envolviéndonos como un abrazo forzado. Él jugaba con un trozo de servilleta en su sillita. Ajeno a la tensión que crujía entre nosotras como una guitarra desafinada. Elena se sentó frente a mí. Sus manos grandes, manos de alguien que había trabajado en algo duro. Quizás construcción o mar, entrelazadas sobre la mesa de mármol. Lo siento. Paula. Empezó. Su acento con un leve deje de interior. Quizás de las sierras de Ronda. No te abandoné por capricho. Me crucé de brazos. Mi orgullo andaluz erizado como un erizo. Entonces, ¿por qué? ¿Por qué una noche de pasión en la feria y luego huir como un ladrón en Semana Santa? Ella bajó la vista. Y por primera vez vi grietas en su armadura alfa, hombros caídos. Una arruga profunda entre las cejas. Mi familia. Son de un pueblo cerca de Antequera. Conservadores hasta la médula. Mi padre. Un ganadero de toros bravos. Siempre quiso que me casara con un beta de buena familia para continuar la línea. Yo. Soy lesbiana. Paula. Alfa. Sí. Pero lesbiana. Y embarazada de una omega desconocida no encajaba en su mundo de machismo y crucifijos. Sus palabras me golpearon como una ola en la playa de la Malagueta. ¿Embarazada? Yo era solo un error para ti. Ella negó con vehemencia. Extendiendo la mano hacia la mía. Pero la retiré como si quemara. No. Fuiste. Luz en una noche oscura. Estaba huyendo de una boda arreglada. Bebiendo para olvidar. Tú me salvaste esa noche. Pero al día siguiente. El pánico me devoró. Mi hermana me encontró. Me arrastró de vuelta. Durante meses. Me vigilaban como a una delincuente. Cuando supe que estabas embarazada. No. Espera. No lo supe hasta ahora. ¿Cómo? Exigí. El café amargo subiendo a mi garganta. Elena sacó un teléfono viejo. Mostrándome mensajes borrosos, una amiga común de la feria. Que había oído rumores en el pueblo. Llegó tarde. 2 años tarde. Intenté buscarte. Pero Málaga es grande. Y yo estaba atrapada en esa casa de piedra fría.
fingiendo ser quien no soy. Mateo eligió ese momento para tirar su jugo, salpicándonos a ambas. Y por un segundo reímos, una risa nerviosa, frágil como cristal de la Mancha. Ella lo limpió con ternura, y vi en su gesto el potencial de una madre. Pero el daño estaba hecho. Salimos de allí con una tregua inestable, visitas supervisadas. 1 hora a la semana en el parque. Elena se esforzaba. Traía juguetes tallados a mano, un barquito de olivo, un caballito de madera, y contaba historias de las dehesas de su infancia. De correr entre encinas con su primo, el único que sabía su secreto. Mateo la adoraba, su instinto alfa lo atraía hacia ella como imán. Pero yo luchaba. Cada caricia suya en la cabeza del niño era un recordatorio de la noche que nos unió y nos separó. ¿Por qué no luchaste por mí?, le pregunté una tarde, sentadas en un banco del paseo del parque, el sol filtrándose a través de las acacias. Porque tenía miedo. Paula. Miedo de perderlo todo, familia, herencia, identidad. Pero verte con él me ha devuelto la vida. Sus confesiones ablandaban mi coraza, pero no la derribaban. En casa, sola con Mateo, revivía la traición, las noches llorando, el peso de la maternidad en hombros que aún dolían. Mis amigas me advertían, es una alfa fugitiva. Paula, no confíes. Lucía, con su cinismo de lectora de tragedias griegas, me prestaba libros de García Lorca, donde el amor era siempre fatal. Sara, más romántica, me animaba a darle una oportunidad al corazón. Pero el corazón es traicionero, como el Guadalmedina en crecida. Entonces llegó el primer conflicto real. Una llamada de mi madre. Desde su casa en El Palo, Paula. Hija. Hay rumores. Esa mujer que ronda por aquí. ¿Es la madre? El chisme se había extendido como reguero de pólvora en el mercado. Doña Carmen, la vecina, había visto a Elena y soltado la lengua. Una alfa casada, dicen, con una beta en Antequera. Mi mundo se tambaleó. Confronté a Elena esa misma noche, en el taller, donde las luces de neón del Soho parpadeaban como estrellas falsas. ¿Estás casada? ¿Tienes una vida allá arriba, fingiendo normalidad mientras juegas a la familia aquí? Ella palideció, la cicatriz en su mejilla blanqueándose. No es lo que piensas. La boda se celebró, pero fue una farsa. No la consumé. Mi mujer, Inés, lo sabe todo. Es Beta, amiga de infancia, y me cubre para que mi padre no me desherede. Pero no la amo. Paula. Nunca la amaré. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por un instante quise creerle. Pero la rabia era más fuerte. Usas a la gente como escudos. ¿Qué soy yo para ti? Otro secreto. Mateo, que dormía en la trona cercana, se removió. Y Elena se acercó para calmarlo. Eres todo, susurró. Pero yo ya había cerrado la puerta. Esa noche soñé con la feria, su risa, su beso bajo las luces. Desperté con el pecho oprimido, sabiendo que el amor, en esta tierra de pasiones, siempre duele antes de sanar. El verano de aquel año fue implacable.
Un horno de calor que hacía que el asfalto de las ramblas humeara y los ancianos se refugiaran en las sombras de los veladores. Mateo, con sus 2 años y medio, correteaba descalzo por la arena de Pedregalejo, chapoteando en las pozas dejadas por la marea baja, mientras yo lo vigilaba desde una toalla raída. Mi piel oliva curtida por el sol malagueño. Elena se había convertido en una presencia constante, pero intermitente, llegaba los fines de semana desde Antequera, exhausta de mentiras, y se iba dejando un vacío que dolía más que antes. Pronto lo arreglaré, prometía, besando la frente de Mateo con una ternura que me desarmaba. Pero las promesas son como el viento de levante, llegan frescas y se van dejando sequedad. La grieta se ensanchó en agosto, durante la romería del Rocío en la cercana playa de Guadalmar. Habíamos sido como una familia improvisada, yo, Elena, Mateo, incluso Lucía y Sara como escoltas, atraídas por el bullicio de las caravanas. Las sevillanas bailadas en la arena y el aroma a rebujitos fríos. Mateo cabalgaba en los hombros de Elena, riendo con esa alegría pura de los niños. Y por un momento, bajo las guirnaldas de farolillos, me permití soñar, nosotras tres. Un hogar en una casita con patio en el barrio de Cruz Verde. Cenas de gazpacho y siestas compartidas. Elena me tomó la mano en la oscuridad, su pulgar trazando círculos en mi palma. Y susurró: «Te amo, Paula». Desde aquella noche. Déjame demostrarte. Pero los sueños en Málaga se rompen como olas en los acantilados. Al día siguiente, en el chiringuito donde tomábamos helados de tinto, sonó su teléfono. Lo contestó a un lado. Voz baja. Pero el viento traicionero llevó las palabras: «Sí. Padre. Estaré en la finca el lunes. Inés me espera». Colgó. Y yo ya estaba de pie. El cono de helado derritiéndose olvidado en la arena. «¿Inés te espera? Tu boda no era una farsa». Elena se giró, pálida como un fantasma en la procesión de la Virgen. «Es por el negocio. Mi padre presiona por un heredero. Pero no es real. Te lo juro». «Júralo en la tumba de mi abuela». Le espeté, la voz quebrada por el sollozo que subía. Mateo empezó a llorar, sintiendo la tormenta. Y Lucía se lo llevó, lanzándome una mirada de «te lo dije». Elena intentó abrazarme, pero la empujé. 3 años de mentiras. Elena. ¿Cuánto más? ¿Vas a fingir con ella mientras juegas a la madre aquí? ¿O soy yo la que finge que no te odio por abandonarme? La playa, llena de familias riendo, se convirtió en un escenario de tragedia personal. Ella cayó de rodillas en la arena, las lágrimas surcando surcos en el polvo de su rostro. No finjo. Inés es un pacto. Nada más. Estoy planeando decírselo a mi familia. Por ti. Por él. Pero la duda era veneno. Y se filtraba en cada gesto. Esa noche, en el hotelito alquilado cerca de la playa, dormí sola con Mateo, escuchando el mar rugir como mi conciencia. Al amanecer, encontré una nota en la mesita: «Volveré cuando pueda darte todo. Perdóname». Se había ido de nuevo, dejando el eco de su aroma a pino y sal. Los meses siguientes fueron un purgatorio lento. Elena escribía cartas, sí. Cartas. Como en las novelas de Pérez Galdós que Lucía me prestaba, llegaban por correo a mi apartado en la estafeta de la calle Compás. Historias de su vida en Antequera, las noches en vela planeando su escape.
Las discusiones con su padre sobre el honor familiar. La culpa que la carcomía como un olivo seco. Sueño con tus ojos marrones, Paula. Y con la risa de Mateo. No soy la cobarde que fui. Yo las leía junto a la ventana. Con el niño durmiendo en mi regazo. Y el corazón se partía entre quemarlas y guardarlas en la caja junto al pañuelo. Pero la vida no espera. En noviembre. Durante la Feria de Muertos en el cementerio de San Miguel. Recibí una llamada de un número desconocido. Era Inés. Paula. ¿Verdad? Soy la esposa de Elena. Su voz era calmada. Con un acento suave de la campiña malagueña. Necesito verte. Hay algo que debes saber. Me reuní con ella en un café discreto del Ensanche. Un lugar de techos altos y aroma a té de hierbas. Inés era menuda. Veta de ojos castaños y cabello recogido en un moño práctico. Vestida con un traje sastre que gritaba mujer de negocios. No había rencor en su mirada. Solo fatiga. Elena no te ha mentido del todo. Empezó. Removiendo su infusión. La boda fue un arreglo. Mi familia y la suya. Ganaderos unidos por deudas. Pero la amo. Paula. Como a una hermana. Sabía de ti desde el principio, ella me lo contó todo después de la noche en la feria. Por eso te busqué cuando oí del niño. Mi mundo se inclinó. ¿Lo sabías? ¿Y la dejaste irte? Inés suspiró. Sus dedos finos tamborileando la mesa. No la dejé. La obligué a quedarse. Por su seguridad. Su padre es violento en su orgullo. Una vez, cuando era joven, la golpeó por rechazar un pretendiente. La cicatriz en su mejilla es de eso. El aire se espesó como niebla en la bahía. ¿Por qué me cuentas esto ahora? Porque Elena está a punto de romper todo. Quiere divorciarse. Reclamar a su hijo. Pero su padre amenaza con desheredarla. Y peor, con hacerte daño a ti y al niño. Rumores en el pueblo. Chismes que llegan a Málaga. Quiere protegeros. Pero necesita tiempo. Salí de allí aturdida. El peso de los secretos aplastándome. ¿Protegernos? ¿O era otra capa de engaño? Esa noche. Abracé a Mateo con fuerza. Inhalando su aroma inocente. Y juré que nadie nos separaría. Elena volvió una semana después. Demacrada. Con ojeras como medias lunas bajo los ojos verdes. Inés te habló. Adivinó. Sentándose en el sofá deshilachado de mi salón. Asentí. La rabia burbujeando. Dime la verdad. Toda. Y lo hizo. Horas de confesión bajo la luz mortecina de una lámpara, su infancia en la finca. El padre tirano que criaba toros y hijas con la misma ferocidad, la madre muerta joven. Dejando un vacío de afecto, la huida a Málaga por una semana de rebeldía. ¿Dónde me encontró? Te amé al instante. Paula. Tu risa en la feria. Tu vulnerabilidad omega que no pedía piedad. Pero el miedo me paralizó. Lloramos juntas. Por primera vez. Sus brazos me rodearon. Y por un segundo. Me permití caer en ellos. Oliendo a pino y a hogar perdido. Quédate. Murmuré contra su cuello. Lucha por nosotros. Ella asintió. Besando mi sien. Lo haré. Pero el precio será alto. Poco sabía cuán alto.
Navidad llegó a Málaga envuelta en luces y villancicos. El aroma a turrón y anís del mono flotando en las calles del centro como un bálsamo temporal. Habíamos decorado el árbol en mi piso, un pino raquítico del mercadillo de Rastrillo, con bolas de cristal soplado de la línea y guirnaldas hechas por Mateo con macarrones pintados. Elena estaba allí. Por primera vez como parte de la familia, cocinando pavo asado con su receta de la sierra. Riendo con mis padres en una cena tensa pero civilizada. Mamá. Con su chal de mantón. La observaba con recelo. Pero el llanto de Mateo al abrir regalos, un tren de madera de la estación de tren, ablandó hasta el corazón más duro. Papá. Bebiendo su manzanilla. Le dio una palmada en la espalda. Bienvenida. Chica. Cuida de mi nuera y mi nieto. Pero bajo la alegría. La tormenta se gestaba. Elena había iniciado los papeles de divorcio en secreto. Consultando a un abogado en Torrox que Sara conocía de su círculo queer. 2 meses más. Me decía en la cama. Donde ahora compartíamos sábanas en noches robadas. Sus manos trazando mapas invisibles en mi espalda. No era pasión ardiente, eso lo guardábamos para el recuerdo de la feria. Puro y sin complicaciones. Sino una intimidad profunda. De susurros y confesiones. Cuando sea libre. Nos iremos. A Granada. Quizás. O a Sevilla. Un lugar donde empecemos de cero. Yo asentía. Pero el miedo me roía, ¿y si su padre cumplía las amenazas? El clímax estalló en enero. Durante la cabalgata de Reyes en el paseo del parque. La ciudad era un río de confeti y caramelos. Niños gritando por los balcones. El rey Melchor repartiendo juguetes desde carrozas iluminadas. Elena y yo empujábamos el carrito de Mateo. Sus manitas aferradas a un rosco de anís. Cuando un coche negro se detuvo junto a nosotros. De él bajó un hombre corpulento. De bigote canoso y ojos como carbones, el padre de Elena. Don Ramiro. Flanqueado por 2 primos suyos. Tipos duros de la ganadería. Su presencia cortaba el aire festivo como un cuchillo. Elena. Rugió. Su voz un trueno sobre el bullicio. Ella se congeló. Palideciendo. Y me empujó el carrito hacia atrás. Padre. ¿Qué haces aquí? Él avanzó. Ignorando a la multitud que empezaba a mirar. Me enteré de tus locuras. Divorcio. ¿Y este? Bastardo. Su mirada cayó sobre Mateo. Que se escondió en mis faldas. Y luego en mí. Con un desprecio que me heló la sangre. Una omega barata de la ciudad. ¿Esto es lo que arrastra mi sangre? Elena se interpuso. Su cuerpo alfa tenso como un toro en la plaza. Basta. Mateo es tu nieto. Y Paula es la mujer que amo. Don Ramiro río. Una risa seca como la tierra agrietada de la campiña. Amor. En mi casa no hay sitio para aberraciones. Inés es la madre de mis nietos futuros. Firma la retractación. O te corto todo, la finca. El nombre. La vida. Uno de los primos avanzó hacia el carrito. Y el pánico me invadió. No lo toquéis. Grité. Abrazando a Mateo. Que lloraba desconsolado. La escena se volvió caos, gente filmando con móviles. Un guardia municipal acercándose. Elena forcejeando con su padre mientras él la zarandeaba. Gritando improperios sobre deshonra y pecado contra la naturaleza. Eres una vergüenza para los Montoya. Bramaba. Ella se zafó. La cicatriz en su mejilla sangrando levemente de un arañazo accidental.
Y cayó de rodillas junto a nosotros. Vete. Padre. No volveré. Él escupió al suelo. Un gesto de puro desprecio andaluz. Y se marchó en el coche, dejando un silencio roto solo por los villancicos lejanos. Elena sollozaba en mis brazos. El confeti pegado a su cabello como nieve sucia. Lo he perdido todo, murmuró. Yo la abracé. Con Mateo entre nosotros. Temblando. No todo. Nos tienes a nosotros. Pero en mi interior. La furia bullía, contra él. Contra el mundo que nos obligaba a elegir entre amor y sangre. Esa noche. En casa. Curé su herida con alcohol y algodón. Como en las antiguas costumbres de mi abuela. Ahora sí eres libre. Le dije. Besando su frente. Ella sonrió débilmente. Libre para empezar. Pero la libertad tiene precio. Días después. Llegaron las represalias, llamadas anónimas al taller. Rumores en el mercado de que yo era la ratera que robó una alfa casada. Doña Carmen. Mi vecina fiel. Me defendió a capa y espada. Pero el chisme hería. Elena se instaló conmigo, vendiendo lo poco que tenía de la finca para pagar el abogado. Buscamos refugio en la comunidad queer de Málaga, reuniones en el centro Lorraine, donde mujeres como nosotras compartían historias de exilios familiares. Allí, entre cafés y debates sobre Federica Montseny, encontré fuerza. Sin embargo, el verdadero alto trajo una traición inesperada. Inés apareció un atardecer en la puerta. No con rencor, sino con documentos. Elena no te lo dijo todo, confesó. Su voz quebrada. El divorcio implica que renuncie a la custodia compartida de Mateo. Su padre la obligó a firmar una cláusula, si rompe. El niño es ilegítimo y no hereda nada. Pero peor, ella planea ir a juicio por la custodia total. Para protegeros de él. El suelo se hundió bajo mis pies. ¿Custodia total? ¿Me quitaría a mi hijo? Inés negó. No. Quiere que lo cedas tú. Temporalmente. Hasta que sea seguro. Dice que es por amor. La traición me partió en dos. Confronté a Elena esa noche. Bajo la lluvia torrencial que azotaba la alcazaba desde mi ventana. Me mentiste. ¿Custodia? ¿Planeas robarme a Mateo? Ella se derrumbó. Lágrimas mezclándose con la lluvia en su rostro. No robar. Proteger. Si mi padre ataca. Irá por ti primero. La Omega soltera. Déjame llevarlo un tiempo. A un lugar seguro. Es mi hijo. Grité. El dolor crudo como una navaja. 3 años lo crié sola. Mientras tú fingías. ¿Y ahora me lo quitas por amor? La pelea fue visceral, palabras como puñales. Secretos desenterrados, su miedo paralizante. Mi orgullo herido. Mateo despertó llorando. Y en su mirada inocente vi el abismo. Si eliges eso. Vete. Le dije al fin. Voz ronca. No te veré más. Ella recogió su mochila. El corazón en los ojos. Perdóname. Paula. Es por él. Y se fue. Dejando el piso vacío como mi alma. Los meses sin Elena fueron un desierto emocional. Un agosto eterno en el corazón del invierno malagueño. Málaga.
Con sus fiestas de carnaval en las calles de la Merced, disfraces de piñatas y chirigotas satíricas. Se burlaba de mi duelo. Mateo preguntaba por la tía de los ojos verdes. Y yo inventaba excusas, está de viaje. Mi amor. Trayendo tesoros de lejos. Pero en las noches. Sola en la cama fría. El pañuelo y las cartas se convertían en puñales. Había sido todo una ilusión. Amor o manipulación. Mis amigas me sostenían, Lucía con libros de autoayuda disfrazados de poesía. Sara con sesiones de fotos en la playa de El Palo. Capturando sonrisas forzadas en el objetivo. Elena no desapareció del todo. Mensajes esporádicos, fotos de Mateo en un piso alquilado en Granada. Jugando en el Albaicín con vistas a la Alhambra, actualizaciones de la batalla legal. El juez es justo. Paula. Solo temporal. Pero el temporal se estiraba como chicle. Y la custodia provisional se concedió, ella. Como alfa biológica. Con recursos estables tras vender joyas familiares, yo. La Omega trabajadora pero inestable por el escándalo. Fui al juzgado en la calle Fiscal Luis Portero. Vestida con mi mejor falda de luto. Y perdí. No a Mateo, lo veía fines de semana. Bajo supervisión. Pero una parte de mí. La PHNN creció como hiedra en los patios del barrio. ¿Cómo podía una sociedad que bailaba flamenco con pasión condenar el amor queer a estas cadenas? Hablé con mi terapeuta en el Centro de Salud Mental del Limonar. Una beta llamada Rosa con ojos sabios, es el patriarcado. Paula. Alfas como Elena cargan el peso de la herencia. Omegas como tú el de la vulnerabilidad. Pero el amor verdadero rompe moldes. Sus palabras me impulsaron a actuar. Organicé una protesta pequeña en la Plaza de la Constitución, carteles con lemas como Amor sin cadenas y Custodia para Madres del Alma. Apoyada por el colectivo LCPI de la Diputación. La prensa local, Diario Sur, cubrió la historia. Humanizándonos, la Omega malagueña que lucha por su hijo contra el machismo rural. El Alto Trao llegó en mayo. 3 años exactos desde el parto. En la playa de la Malagueta al atardecer. Elena me había citado allí. Con Mateo. Para hablar. Llegué con el corazón en un puño. El sol tiñendo el mar de oro líquido. Olas lamiendo la arena como lenguas de perdón. Ella esperaba. Con el niño en brazos, ahora un toddler de 3 años. Con rizos rebeldes y una camiseta de rayas que le había regalado yo. Paula. Dijo. Voz temblorosa. Extendiendo a Mateo hacia mí. Él corrió a mis brazos. Oliendo a sal y a infancia. Firma esto. Era el documento, renuncia a la custodia provisional. Elena lo había logrado, confrontado a su padre en la finca. Con Inés como testigo. Había roto el pacto. Le dije todo. Que amo a una mujer. Que mi hijo es mi orgullo. No mi vergüenza. Me desheredó. Sí. Pero me dio su bendición a regañadientes. Inés está divorciándose también. Libre para su propia vida. Sus ojos verdes brillaban con lágrimas. ¿Y tú? Paula. Nunca quise quitártelo. Era un plan desesperado para protegeros. Perdóname. El viento del poniente agitó mi cabello. Y por un momento. Vi la escena como en un lienzo, nosotras 3. Unidas contra el horizonte infinito del Mediterráneo. La PHNN se disolvió en empatía, entendí su miedo. Su sacrificio. La había juzgado por mi dolor. Pero el amor no es posesión, es elección diaria. Te perdono. Susurré. Tomando su mano.
Pero prométeme, no más secretos. Ella asintió, atrayéndome a un abrazo que incluía a Mateo. Nuestro círculo completo bajo el cielo andaluz. No fue un final de cuento de hadas. Elena se mudó de nuevo. Esta vez permanentemente. Al piso en Trinidad. Encontró trabajo como entrenadora en un gimnasio del Palo. Enseñando defensa personal a mujeres, yo amplié el taller. Incorporando diseños inspirados en nuestra historia, azulejos con parejas entrelazadas bajo olivos. La familia se expandió, visitas tensas a Antequera. Donde don Ramiro. Con el tiempo. Dejó que Mateo jugara con los terneros, cenas con Inés. Ahora aliada en una amistad improbable. Málaga nos vio renacer, en las procesiones de la Semana Santa. Donde cargamos pasos con orgullo, en las noches de jazz en el Jazz Café. Bailando lento con Mateo dormido en el carrito. El amor. En esta tierra de pasión y duelo. Es como un flamenco, duele. Quema. Pero eleva el alma. Y en los ojos de mi hijo. Veo el futuro, libre. Entero. Nuestro. Hoy. 4 años después de aquella noche en la feria. Miro a Elena durmiendo a mi lado. Su rostro suavizado por la paz. Gracias por volver. Le susurro al oído. Ella sonríe en sueños. Y sé que, al fin, hemos encontrado nuestro hogar.